Let me know. Bu tene dúvida? Let me know. Let me know. Su tene É kel pessoal, dja nu kumesa logo ku nos programa di oji, Pode Sabe. Nu tene na kaza MC Distranka, ki ben privilejianu ku si prezensa li. Tanbe pa ben fla ma si novu tema dja sta dispunível, ki ta ben ku nomi di Tras di Tras papel. di papel. Ou então sta tras di papel, né, mano? Tras di papel, Anilton. Kanderu na mô. Kanderu na mô, tras di papel, mô. Ah, bo, kel quarentona dja largou, mano? Não, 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 não. Quarentona que larga não. Quarentona, mo que ainda fogo. Quarentona não são coxa de briga, go. Pode fazer. Mas era outra experiência pôr papel Yeah, dentro. Só tá põe papel dentro, depois. Então, esse não tá no bem põe quarentona. Ah, o fala, na, traz papel, você te fala lugar já, li, já limpa, tipo uma coisa limpa. Yeah, e traz papel é o seguinte, e é de ali, e mo que ainda fogo. Minha manager chega de trabalho um teaser, e teaser que é safane, Yeah. antes de música sair. Então lá onde quem está com com papel na mão, com que esse papel ainda ainda yeah, ainda mostra papel que cena assim na vídeo, ok? Yeah. Então lá onde que recebe teu mensagem que que é positivo. Bota percebe? Yeah. Então, se mas já acha aquela oportunidade também bem ali na boa, então deixa que bem claro e coisa que se passa sobre que esse, aquele papel lá. Para modo que leva aquele papel no vídeo, para modo que fala sobre papel. Papel é o seguinte, a mim tá roda na rua e minhas maltas, meus amigos, minhas amigas, tudo tá fa. Yeah, amor, mim só traz um papel ali, não sei na machar, traz um papel. Outro tá fa, yeah, amor, não sei no correio, traz um papel. Não sei mesmo um papel. Yeah, não tem que tava lavando um papel lá no correio, não tem que tava lavando um papel lá na câmara. Não tem que tava lavando um papel lá na embaixada. Então, se calhar um gajo inspira naquela cena lá, bota, percebe? Um gajo inspira naquela cena lá, lá onde que tive aquele inspiração que me foi, ah, e cena ali, se calhar não tá mais aquele tema ali, ainda põe na música. Bota, é? Lá onde que gosta de batida, bem, panha, beat também fixe. Bem, bota, organiza coisas, entre coisas, coisas assim. Papel, tem papel, dinheiro, tem papel que é documento. Yeah. Você percebe? Traz papel, suram papel. Ou é aquela música meu que tá falando. Suram papel. Não te ajuda minha mãe, suram papel. Não te cria minha filho. Não te compra um carro, não te faz um carro, não te ajuda a família, não te ajuda vizinho. Ai, suram papel. Bota percebe? Ai, suram papel. Quer Yeah. dizer, papel que te põe comprar carro, que te põe ajuda a família, que te põe ajuda vizinho. Pá, mano, não tem papel. Você, a hora que tá pedir visto na embaixada, é na papel. Yeah. Pensa pôr visto. Tem que ser no passaporte. Passaporte é papel. Você checa. Quer dizer, a hora que vai pedir um visto para a Europa, quer dizer, a Europa é uma grande fogo. É que, é tipo, é que é paraíso. Mas é bem claro que ele tem um... Não te, não te consegue safra nos vida, mais ou menos. Mas direito que ele terra. Pô, terra mesmo que você é bravo, minha mano. Que você Não. mou na terra. Sim, que você mou. Bah, você dentro terra, você Você basou por cima que o ben dentro lê de merca, nha mano. Não sei dentro. Como que você consegue lá ensinar ali? Nilton, Nilton. Ah. A mim, a mim, o que ainda foi, a mim praticamente, a minha pessoa, sigo sem... Você embarca. Sem embargo, a mim, o que ainda foi, a mim tira uma letra sem um cu. Ou não? Você percebe? A mim- A mim tira uma letra sem um cu. Você Natural. percebe? Yeah, é aquela, é natural. Não pode ser vestido normal, é minha basofo, não pode ser vestido basofo, minha basofo. Não pode... Mo que ser natural simplicidade, minha basofo. Para quem é subconsciente, eu costumo conviver comigo, antes entrava na música. Yeah. Já sei, mas mim um puto assim, tranquilo, suave. Sempre tá curtindo essa fixe, tá curtindo essa limpo, tá curtindo essa. Tá conta, até percebe? Eu sei qual é, tá conta, tchau. Yeah. Não, a aparência tá conta. E bom, como artista hoje, assim mesmo, tá acredita, mas tá acredita, mas é artista. Não. Ou você tem aquele perfil lá. Não. Artista mesmo. Ah, Então, Yeah. então, como artista, você tem que ter uma imagem, por exemplo, Imagem. certa imagem e tudo que ela. Você cria uma identidade. E aquele que não é ali hoje, aquele cabelo lá, cor diferenciada, aquele óculos lá, basófo, tipo brother que sai de fim, lá de Blade. Yeah. É, é uma identidade. Identidade, sim. Cabelo. E mo que ainda foi o cabelo também, aquele cabelo que tem um vermelho com um branco ali. Yeah. E, e tem. Mo que ainda foi. E tem si, significado. Ok, Aquele, Tipo, que- verde, sim. aquele que outro cor é aquele laranja, não sei o que Não, cor. não, não, não. Verde com vermelho. Yeah, verde com vermelho. É aquele vermelho. Ah, será? percebe? Ok. E tem esse significado assim ali. Tipo, ami N sta tras di papel, N sta tras di dokumentu, N ka sa si bu txiga di oi na nha vida la undi ki N ta ben ku bandera Portugal na mo. Ma bandera Portugal tanbe ta fai sentidu, ya, e e kabelu di ki N tene pintadu e tipo bandera, bu sa ntende? E tipo Ah, un ok. e marka di un bandera ki N tene la, bandera Portugal, vermelhu ku branku. N sta txeka. Nton N fla, ya, si kel-la N sta tras di papel, na kel vídiu li N sta ta ben utiliza kel bandera li pa si, pa si, pa si. Nton se kalhar tanbe xa-m si N ta faze un un troka si, un da un kabelu si, un stilu tanbe si ki ta konbina si ki ta fika ki ta fika bazofu. Yeah. Sa ntende? La undi tanbe ki mi ku kel ideia li, nu undi ki N ka ta faze nada mi so tanbe, N txiga na nha maneja N fla, oi, ya, nu si kalhar nu ta poi kabelu si tanbe, si asi ta fika kanpion. I oi logu ma sena ta fai sintidu tanbe. Nu ka perfetxou, nu txiga nu faze-l. Bu sa txeka. Me nton dja bu tene distinu nu ku kre bai? Ah. Dja, dja, dja sabe nu ku kre bai? No, i primeru ponta pé di saída ta fladu ma é la Purtugal. Ah, é? Ota, ma eu entra la Purtugal. Di la go bu ta konsigi go sai otus Abo, abo sen bai, país mo ku ta mas xinti, rápidu. mo ku ta odja vida di Europa oji, sen bai, so ku Não, kel ku ta mi fladu. praticamente mi mi ngata xinti dentu, tipo mi ngata fla, mi ngata xinti ma N sta dentu di Sima ki N ta vive na Europa. Ah, é? Bu sa txeka. Eu, isso aquele dia ki sa ta falta. Bu sa txeka. Po sempre desde puto nha sonho também tem fé, nha sonho, viaja, ba pa terra longe, ba realiza nha sonho, sima N kaba di fla, N ten un filha, yeah. Da undi ki N ta kre ganha kel papel, pa N sin ta dal kel suporte também, bu sa entende? Yeah. Tudo kel ki N ka konsigi na vida, bo ta percebe? Yeah. Tudo kel ki N ka konsigi na, na, na nha infância, yeah, N ta, N ta spera ma Ma N ta konsigi papel propi, ma N ta sai, ma N ta bai, ma N ta ba rezolve kel Abo nton bu ten un filha? problema. N ten un filha, ya. I bo, modi ki bo é? Kel, kel ki é o perfil di bo komu un pai? Bo é modi? Ami, perfil di meu komu un pai é si, sima bu fla, ya, i nha filha nu ta sta si, tipu, nu ta brinka, nu ta, nu ta divirti, ora, ora ki é momentu sériu tanbe é momentu sériu, N ka meste papia ku el txeu, so odja-m ki el ta odja-m. E ta logu ma N ka sta na brinkadera. Bu sa ta persebi? Filha, e si, e si, e si. Yeah. E ta da-m kel vizon pan, e ta fla, Papá ka sta na brinkadera. E ka ta abri boka pa e fla-m go. Ma nton e na si reason dja mi ta troka logu. Dja E intende. ta fla, Ya, papá ka oji ka sta na brinkadera. Gosi dja la, na kel mumentu li kuza ki sa ta fala é sériu. Nton N ta da-l so ku kabesa pan, dja roda. La undi tanbe ki ora ki nu sta na brinka. Nice. Ka ten tadju. Ok. Nu, nu, nu bai pa, pa bu origem. Nu sabe ma, ma nomi ki bu mai ku bu pai pô na papel é ka MC É ka MC Distranco, não. Ka si, né? É, é, é mole. Ya, nomi ki nha mai ku nha pai pô na papel é ka MC Distranco. Sima bu kaba di fla. Nomi ki nha mai ku nha pai pô é nha nomi di kaza ki es ta da-m é Manu. Bu sabe ma nos tudu nu ten un nomi di kaza, ma nu ten un nomi di igreja. Yeah. Bo ta persebe? Nha nomi di kaza é Manu. Ya, la undi ki nos tudu tanbe mo ki N ta fla-u. Na na tudu zona, na tudu kumunidadi ten ora ki nu podu, o ki nos mai ku nos pai da-nu un nomi, nos kolega ku nos kamarada ta pô-nu más un nomi. Bo ta persebe? La undi ki nha mai ku nha pai da-m Manu, ki é nomi di kaza, Wilson Manuel Correia de Pina, ki é nomi di igreja. Ok. Sima nu ta kaba di fla. Nton, go la na nha zona, go kes nhas kamarada, nhas ki nhas tropas ki nu konvive desdi djuntu, desdi infansia. Nton, es mete-m mas un nomi go ki es ta fla-m, Manu, riba Manu es poi Lenga. Mangu, Manu Manu Lenga. Kel Lenga li pa Mario. Lenga, yeah, se kalhar N ka sabe. E es pon, ami es pon, ami. Yeah. Ami es pon. Abo undi ki bu nansi? Ami N nasi na na Praia Maria, hospital. So hospital ki N nasi ki é na Praia Maria. Ok. Senhora Graça. Bu nasi na hospital Nossa Senhora da Graça? Ou na... Ah, bu é di, di Nossa Senhora da Graça? Di Calheta de São Miguel? Aham. Não, ami é di Flamengo. N ta faze parte di Conselho São Miguel. Ok. Ami é di Flamengo. Bu sa txeka. Yeah. Ma komu Calheta ku Flamengo ka ten ninhun diferensa txeu, dja N ta atxa ma é tudu kel mi ta da kel mé. Yeah. Yeah. Oji bu ta vive undi? Oji inda, per enkuantu inda, N sta na Kabu Verdi. Yeah, N sta na Kabu Verdi. N ta mora na Flamengu. Ok. Inda, inda. Inda pamodi? Per enkuantu inda N sta na Flamengu. Pamodi ki Mas, inda? pamodi go? Pamodi N tene vídeo pa N faze, N tene som pa N faze. Ami, tropa ki N ta trabadja ku el é di Calheta, São Miguel. Flamengu ta fika pertu di Calheta. Nton N fla, ya, distranka, oi, nton bu ta para na Flamengu, li na undi ki bu ki bu ten star desdi senpri, bo ta persebe. Nton bu ta para li, dipôs. Óras ki bu ka tirmina bu videoclip, ki bu ka faze bus trabadjus di gravason di son, nton bu ta odja pa undi ki bu pode tene rumu. Ma rumu dja N sai, rumu é kapital. Bu sa txeka. Rumu é kapital pa mai pa ba trabadja praia. Bu sa txeka. Pamodi inda pratikamenti propi na Praia Maria, algen ka konxe inda propi N pode fla-u MC Distranka si, ou vivu si, pa konvive ku MC Distranka, pa faze un fotu ku MC Distranka. Pamodi N sai ma N ten fãs na Praia, munti fãs na Praia ki tene vontadi, ki tene prazer di konxe-m mesmu, di konxe-m pa nu para, pa nu papia i pa es da-m tanbe ses dika ki es tene pa es da-m. N sabe ma sta munti, ba ta persebe, ma so ki pur enkuantu inda N sta na Flamengu. Modi ki foi bu infánsia? Nha infánsia foi spetakular. Ya, kanpion. La undi ki Nu kria xis netu dentu di kaza, so kabesa rixu sima pedra ma sabi, bu sabi. Mi N tinha xis primu la, irmas, tudu, nu kria tudu djuntu na ladu di vovó. Eu ka sabi netu nunta ku vovó é modi, N ka meste ki fla-u txeu. É sabi dimas, sa ntende? La undi ki múzika propi pratikamenti ben la desdi ki es ténpu la, otu é. N tinha un primu ki gosta na tuga, nton la undi ki óra ki da boka tardi sima na es óra li más o ménu, nu ta panha nos Kada omi ta panha di sel. Tudu omi dja ka sai kal ki é di sel. Ba ta persebi. Ami el é undi ki ami N ta staba na sena. Na bataria. Na bataria. Ami N ta staba na bataria, ma ao mesmu tenpu N ta fazeba vokalista. Ora ki ki tropa propi di bataria ka staba, ma kes tenpu nu tinha kalsa ratxadu na kadera inda. Poi dja dura mu munti tenpu tropa. Bu sa txeka. Pa bu pa bu txeka ma senas di musika na mi é ka di gosi. Bu sa txeka. Bo era trakinu? La undi ki la undi ki, kuma ki N ta fla-u? Ki horas ki tropa di bataria ka staba, ami N ta toka, N ta kanta. N ta toka, N ta kanta. Bu sa txeka? Ya, nton di la ben da kel amor mesmu, amor. Nu tinha ki ta baba, nu tinha ki ta baba tudu dia si. Nu tinha ki ta saía pa N djobe rapaz la di baxu, N ta moraba na kutelu, ti inda la ki N ta sa. Bu sa txeka? N tinha ki ta la di baxu pa N purpara rapaz, N fla, yo, Abo oji nu bai mo, nu bai nada kel mural é si, kel-li, kel-la. Oji nu ta, pur izénplu, oji nu ta faze dentru di Polivalenti, manhan nu ta fai la na kanpu di juga bóla, otu manhan nu ta fai la na kel zoninha ki ten dentru Flamengu, ma kada zona, kada dia nu ta da na un zona si. N ta lenbra sima dia di oji, ki N sta putu, bu sa txeka. Nta kel kuza N ta xintia sábi mo, N ta xintia sábi, múzika ta toka-m na alma memu, astanta, i sima mi N ta kria tanbe, mi N ta kria, mi N ta kria, mi N ta kria, mi ba ta kria kel paixon, bu sabe, mi N ta kria kel paixon pa múzika, pa múzika. La undi ki senpri tanbe óki N obiba afrobeat, múzika ki ta toka-m txeu, bu sa txeka? Logu ki N obi kel bass, tum tum tum, bu é un sena ki ta, ki ta tipu, ki ta toka-m memu la dentu, ato, ta toka-m memu fixi. Nton, mesmu kuza N fla, mas odja, se kalhar bu ten ki ta, ten ki ta da spirienti pa faze un son. Ten ki tra xinti pa faze un son. Nton, la undi ki N tinha un tropa tanbe ki nu kria djuntu, ki nu ta sta na kel grupu desdi putu ki N kaba di fla-u, ya. Nton, sima nu ben fika tudu grandi, nton nu ben txiga na entra un konkluzon ki nu faze un múzika. Bota, nu faze un múzika. Nton, e la ki sénas kumesa ba ta, ba ta jira, ba ta surji. Inda antis di txiga la, N kre inda sabe, N gosta bu infánsia. Ken ki era bo? Si bu era trakinu, si bu era obedienti? No, mi era kabesa rixu, mo. Abo infánsia kabesa rixu, abo, abo na infánsia nos tudu nos era kredu. Bo. Kal ki foi o maior trakinisi ki bu fase kandu, kandu bu era kriansa? Ami? Mo, ami Kontanu la. Trakinisi, trakinisi é txeu dimás, mo. Na nha infánsia, mo ki N ta fla-u. N ta lenbra oxi, úniku kuza própi ki N fai trakinisi ki éra más trakinisi ki ti inda N ta lenbra dentu nha kabésa, na nha infánsia, éra kuzê? N ta mandadu katikeza, N ta mandadu katikeza, mi ku nhas malta di zona nu ta baba katikeza, nton kuzê ki ta kontise? Tinha kes tinha kes minis ki dja sta más grandi ki nos nton es tanbe es tinha un runion di grupu joven ki es ta panhaba ta persebi nton óras ki kel runion tirmina e klaru la ki bu ta atxa kel xansi alves abo kes tenpu algen ka ta mutu dexadu sai bu ta persebi e óki nu kontra na misa óki nu kontra na un runion kel-li kel-la ki mi ku bo mi ku fulanu nu ten o modu ke dja nu ta krê da kel-li. Kel txeka son fixi, otu pa nu pa nu saboral, pa nu pa nu odja, pa nu Eu ka sei kes kuzas, N ka meste ki fla-u. Bu ta persebe? Nton é si, la undi ki tinha un par di di brother ta namoraba ku un dama, es é un kazal, undi ki es ta ba kama na un sitiu pa es ba, o es ta beja o modu ke. El é ki mi nsa mi ku nhas tropas, ora ki broda ta bai pa po boka na boka si, el é ki nsa ta panha skora nta da kol. Ta da ku kuzê? Ora ki broda bai pa po boka na boka si, el é ki nsa ta repika skora. Broda ta fla, Mos, nhos ba kasa, nhos dexa-m. Ah, N oi logu propi ma kel-la mo, só si nu tinha kabesa rixu di mamu. Ami nha maior nha maior kabesa rixu propi ki N faze na nha infansia é é kel-la, é kel-la, é kel-la, é kel-la, é kel-la, é kel-la. Skora é kuzê go? Skora é kes pedra, mo. Kes pedra, ka meste panha pedra propi interu no. Skora Jora. é kes ki dja ki nu ta fla jora, ma na nha nos tenpu la fora nu ta fla skora. Ota? Ok. Ta panha un monti skora si. Pô kada ku pedra grossa. Pô pedra grossa é mesmo vezes suara ku leveta quebra cabeça que as pessoas assim, no menino que não é sangue, pronto, fica espantado. Yeah. Ou seja, eu nunca gostava de nunca gostava de assunto de sangue, eu percebe? Então eu não te prefiro com escora. Então dia com escora, minha brother sempre ali. Ó que tropa, ó que ainda com escora tá daquele tempo. Tropa de boi para baixo, minha mano para trás. Skora! Skora! Sola, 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 ti ki brother desanima ku nos. Brother desanima ku nos, anos ku objetivu era kuzê? Pa brother larga kuza ki sta nel pa ponu dianti pa nu ka ora pa ka peganu. Po ora ki u ponu dianti ya ku ka peganu, nu ta xinti sabi. Na kabesa mininu, ata. Po kabesa mininu ku pora, po tempu, so po tempu ka ta volta mas. N ta gosta txeu pa kel tempu li volta, juru mo, juru. Me, bo la, Nton- la bu fora, undi ku ta vive, nhos ka ta trabadjaba, bo es ka ta pode trabadja azagu desdi mininu? Trabalha azagu, N ta trabalha sin desdi mininu, sin. Ya, Bu ta trabalha gostaba di azagu, levanta trabalha sedu, pelada. bu ta levanta, bu ta gostaba di levanta sedu pa bai? Não, pronto, gostava não, gostava, o que não, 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 gostava, nem mim, nem bom, nem plano, nem sei que lá, não, não, nunca tá gostava de levantar cedo. Pô, eu lembro lá na, lá na Mexeira, lá que tá panha aquele maior jonga, assim, yeah, lá que tá panha aquele maior jonga, ele aqui, o dono, o dona, já vem, levanta para dar velada, eh, ora já era, minha mãe, bom, canar comigo, bom, hoje que hoje, que os conversos, lá, assim, então não tinha que te levantava, Toma café stick. Você tinha que amar, para me não gostava. Yeah. E, a única coisa que nunca tá gostava é que a nunca tá gostava de vai lugar não. A única coisa que nunca que nunca tá gostava é que ele levanta naquela Yeah. hora, cedo para Cedo, manhã. yeah. Você tinha que ele é que tá ficando aquele assim. "Ah, Não, vou vou champanhe mais um nhunguinha. Não, vou vou champanhe mais um nhunguinha. Mas levanta a hora, Jerome. Eu que tá levanta, velho, já põe café na mesa, tudo que que que, só panha, de mar o burro, Oh, não. monta burro, quem que tá monta burro, monta burro. Quem que tá panha boirau, já quer saber ele quem, quem que que tava com o burro, já quer saber ele quem, quem que tá com saco comigo, já quer saber ele quem. Roda. Estica, trepé. E escola, Sem escola, paragem. bu ta gostaba di bai pa escola? Não, escola é muito próprio. Bu gostaba di bai? Aí, escola também bem, bem. Mas gostava também, sim, que muito gostava, não. Que muito gostava, não. Não foi claro. Escola, bem, estando, bem, bem testando, brrr. Bem, chega aquele data dentro do liceu, um passa para sétimo ano, bem, estando, sétimo ano, brrr, estando, para o sistema. Para no sétimo Não, ano. não, não, não. A mídia, escola. Não dá gostar próprio de estar no ambiente, né? Conhecer o ambiente rápido. Me, Você bo, chega- larga escola, que você qual fazer de vida depois? Não, larga a escola na cabeça menino, é quer dizer, me se mancava de flow, larga a escola e, e lugar. É lugar junto com minha avó. Sim, a minha larga a escola, go. Coisa que não tá falando na casa, outro dia também estava no lugar. Minha dona ia estreou comigo de mundo. Yeah. Minha mãe embarca. Se minha mãe embarca, larga a escola. Ai, eu se não quer a escola próprio. Então gosto, eu gosto de larga a escola. Agora mesmo eu vou minha mãe a Portugal. A minha dona, se quer para a escola, minha, minha, se quer para uma escola, minha da escola. Você tem, mas pior é que na minha vida, escola. Até, já, hoje não sei se que ele que ele, mas pronto, devia, não podia testar, mas mas, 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 Me, bu tinha algum mas, sonho de ser profissionalmente alguma coisa que que te dependeu da escola. yeah, era coisa que era o sonho. Meu sonho, meu sonho, praticamente, é cima cabo de flow, é cima é naquele, naquele caminhar que eu ali. Aquilo que você está a fazer Yeah, hoje. é naquele que eu sei hoje, yeah. Música, Flow então. maré de puto, manda saca, cadeira calça, cadeira rachar, Yeah. nem que te queima, é larga a escola, mas fica focado naquele assunto lá. Vou lançar um tema, sumular. Simular. Falaram dele, você que está dentro dele. Sumular, sim, sumular é sim, sumular. Sumula, sumula pando buleia, sumula pampo um pé. Sumula pa N paga-u renda Pa N da-u un krrrr Sin, sumula é si Sumula ta fla si, sumula é un tema mo ki N ta fla-u, mo ki N ta splika-u el Ya, el surji si Pratikamenti xa N konta-u mo ki surji kel sumula la más dretu Asi bu ta fika tudu kuzas klaru Até 15 di agostu, sema ten festa la Kaleta São Miguel Ya Nton, dia 16, dia 14 é béspa, dia 15 é dia, dia 16 é San Brás. Nton, na San Brás, na San Brás di di 15 di agostu, ma panha nha manédja, apanha-l, el ta mora na Kaleta, el ta moraba na Kaleta, gosi el sta mora Sumar. Ma panha nha manédja, la undi ki resta-l xis bebida, la undi ki resta-l xis kuzas di festa. Nton nu sta la na kel dia nu kenta piteu, nu sta la nu ta bafa manenti i kel serveja ki resta na jilera, nu sta la nu ta toma manenti, inda nu sta ta tomaba, gosi N ka sta toma, inda nu sta la nu ta toma. Nton, dentu di kel i e danu dos ronda, e danu dos ronda bu repara, bu repara, N fla no, pekorenu mas un. Perkorenu mas un agu. Nton el rabida el fla si, No, pa nu sumula, pa nu sumula i kumida sta, ma nu ta kume, ma nu ta kumsa toma kel otus pé ki sta la. N fla, Sumula? N fla, Sumula modi? Nton di la N kumesa, N fla, Sumula, sumula. Di la tema kumesa ta ben. N fla, Mo, bu sabe un kuza, bu sabe ma kel un sumula ku fla li ma kel-li Ma N sa ta panha-l, ma N sa ta ba pô-l riba biti pa nu rabenta-l. El fla-m, Ô, N fla, N ta poi sin. Nton, kómu nu kumesa go, kómu mi ngasa la, N ta sumulaba. Ami própi, pratikamenti, na kel momentu, N ta sumula pa e pô-m un pé di kel serveja ki staba na jilera, ki dja kumesaba a da nos pé para. Nton, N fika ta sumula go. N fla, Ô, manda serveja pa el. El fla, Nau, sumula. Sumula. Ma ki el ka sabe nen si N tene tema sumula, ka sabe di nada, di nada, nau. El fla, Nau, sumula, si nho sumula, nho sumula, kumida sta, nu ta panha piteu, nu paga, nu ta panha kel serveja li. Nton, N fika satisfeitu ku kel ténpu, N fla, sumula, sumula simu. Nton, gomi N panha gomi, N fla, nau, rapaz otu óra tanbe sa sumula go. N fla, rapaz otu óra ta sumula, mo, ta sumula, ta kanba na bar, siesta, rapaz ta sumula. I ka ten nada a ver ku gosi no, kel-li é kuzas ki dja dura ta ta kontise. Bu ta txeka, si imigranti ben di féria, ya rapaz mula, poi un pé, minis dja bai ku imigranti na ke, na kuartu ke, sedu pa manhan, meste dinheru di renda, ke ke ke, N ka ta tra di ses razon tanbe pamodi es ses trabadju, kada kenha ta fase si trabadju, bu sa ntende? Nton, N kurti panha kel sena la. Un eba ta faz sentidu meti na na sistema, na múzika. Yeah. E pratikamenti é si ki simula surji. Ah, então surge e dum, dum convivência. Num convivência, num convivência, yeah, E yeah. 14 chegam para lá. Só 40. 14, sim. Como é que surge aquela? 14 também é assim, é na convivência mesmo, música e cenas é mais própria na, é na convivência que tá, que Yeah. tá, que tá surge. Ou seja, 14 chegam para lá é própria na Tarrafal, não estava na Tarrafal, e lá unida também que tá e E, e uma grande fogo. Toma um pé? N ta, n ta toma nha pé si, di leve. Nós não na convivência com minha manager, bo sempre me col. Não sou na convivência com minha manager, não num bar de búzio lá o quê, ou de pó, que Yeah. não sei lembrar nome. Não sei checo. Então, e naquele, naquele toma que não se toma, um ponto de rosto, um é X, um é X ministro, tá de baixo. Tipo, ta bai pa mar. Un é ma X minis ta subi pa riba. Kel ki sa dixia baxu éra katorzinha, kel ki sa subiba pa riba éra korentona. Nton, dentu kel ideia da-m, dentu mi gomi, dentu mi, N ka fla ningen, N fla, mo, li Tarrafal gosta so bon minis go. N djobe pa kel ki sa ba mar, ki é katorzinha, N djobe pa kel ki sa riba, ki é korentona. É ka korentona, é tipu si, é dja sta más. Más Mas grandi. ki sta más maduru. Yeah. Ba ta intende? Ya, más responsável. Nton, N fla, ya. N fla, katorzinha txiga-m pa la, so korentona. Nton, dentu di N sa ta N sa ta ramunga mi so. Manera dja foi, oh, kusa sa ramunga. N fla, mos, ami nha atxa un tema gosi li, mo. Mi nha atxa un tema li, Tarrafal li, ki kel-li gosi li, óki nu bai, manhan, oji ka ta da pa nu ba stúdiu, má manhan nu ta txiga, nu ta pasa na stúdiu, nu ta txiga, nu ta pô-l. La na zona. Nton, ba ta surji. Ô, katorzinha txiga-m pa la. So korentona. Diskulpa. Ô katorzinha txiga-m pa la So korentona Dexa-m, dexa-m, dexa-m ku nha korentona Nton di, di, di kel momentu, di kel momentu ki N sta na Tarrafal pa Calheta dja kel algen tinha tudu blokiadu Yeah. Di, di, di katorzinha ti dexa-m ku nha korentona dja staba Nton N fla si, ah, ki N txiga kaza ku N ta xinta Nton é mo ki N ta faze kel múzika li ki N ta poi ki séna ta fika ruru. Nton dja N baba kel parti li dja N baba ku el, N konsigi sai ku el di Tarrafal. Kantu ki N txiga na kaza, N panha nha séna, nha lista N ba ta marka. Di la ki séna surji, Korentona. E sénas más é na, é na óki N ta sta na rua, ta roda na konvivénsia ku rapás, ku niggas, sa persebe? Na rute. É si ki séna ta surji más na nha, na nha sénas di, di múzika. E, e, nton, e pa ben Tarrafal más vez, porque kel inspirason li... Pergunta nha mané si ke N fla-l, má di kantu, ma anti di N faze som, N ten ki ten Tarrafal. N fla-l un monti bes. Por akazu, é di kes múzika ki di bo ki sta más aseite, pelo menos na, na YouTube, e txiga 230 mil vizualizasons. Yeah, yeah, yeah. E txiga 230 mil. E óras ki bo obi un múzika ta txiga kel númeru la, bu ta xinti kontenti? N ta xinti satisfeitu, N ta xinti sábi, N ta xinti filis. MC Distranka, pamodi? MC Distranka é si, ami sénpri N ta distranka. Nton, ya, é si. Ô ku trabadju ô sen trabadju, N ten ki ta distranka. Bu sa txeka. Ah, é? Tipo, ô trabadju, trabadju, ô sen trabadju, nau. Ô ku un profison fixu, ô ku un profison, ô N ten un profison fixu, ô ô N ka ten un profison fixu, N ten ki ta distranka. Oji kuzê ki ta da-u más dinheru? Desculpa. Oji kuzê ki ta da más dinheru? Yeah. Más dinheru, tipo, ki sa ta poi dinheru entra ô móre ô. Não, dinheru inda sta na mi pa entra. Dinheru inda ka sa asi pa N fla-u. Ou então dinheru ka ta entra-u? Não, dinheru sa ta entra, ma é ka kel entra ki gentis sa ta pensa propi. Pô, la na sena es sa ta pensa ma dinheru sta. Ma dinheru sta, pois o N ta fai kuza ku dinheru. Sim, ma un omi ó ki entra na ben redi sosial, txiga panha munti nota, fika ta brinka ku nota, e pamodi kondison sta. N ka N ta kridita ma é pamodi ma Não, não, kondison não, sta não. la. É ka kiston di kondison sta não, Enilton. Abo eu sabe. Ó, mi N ka sabe. Abo, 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 abo tema é papel. Aham. Abo tema ta fala papel. Sim. Você percebe? Então, bola assim, tinha que também ter aquele papel de nota. Pô, se eu chega de na minha vídeo, traz de papel. Esse, primeira parte, não tá começa com papel, com assuntos de papel, de viagem. Se eu chega de hoje. Yeah. Ou até, se eu chega de hoje, não, hoje é claro que hoje, você entende? Se eu chega de percebe lá. Não tá começa com bandeira, não começa com documentos, ah, né, machado, ah, documento, eh, que, que, que. Olha que capaz, que tudo que eles fazem de que esse documento, Yeah. onde vem com aquele papel, go, que nota, go, que dinheiro também, que tá fazendo parte também de, de música. Você checa? Nice. Que tá fazendo. Não, mas me só falou, boa, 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 MC Distranca. Porque Ah, é. Distranca pode ter um por pode ter dinheiro. Não, nem só não estranca manente. Além de música, o que você que está trazendo dinheiro? Além de música. Ainda tra cabelo. É, 40, é que as 40 anos? Ah. Ah, mas é cabeleireiro, É tá? meu barbeiro, mano. Boi barbeiro. Barbeiro, sim, mano. Então, profissão, é uma É profissão, que é, que é. é Ainda uma tra profissão, cabelo. é uma profissão bonito. E gosta muito. Sim, a minha, na minha futuro, na minha sonho, mais para lá. Eu tenho uma barbearia, minha estudo, minha, minha moradia, minha família, tudo incluído num sítio. A mim, tra cabelo, nunca tá largo, não. Naquele momento, ainda foi cabelo na casa. Você tinha que rapaz apanhar na casa, para um, nunca tinha aquele tempo também suficiente de banho para mais sentar na barbearia. Yeah. Para morrer, barbearia também é um, é um, é um local também que te toma alguém seu tempo. Você checa. Yeah. Per enquanto, um sala, mesmo que não tenha cliente, ou que tenha cliente para entrar cabelo, não tem que te sinta para esperar o manente, para morrer, minha sei que hora também. Yeah. Você checa, minha sei que hora também. E tirando que esse que te chama no telefone, mas tem que esse também que tá bem, que, que o que tá sabe que hora que tá bem, você checa. Então, é, tá tomando seu tempo. Então, dá um pause. Dá um pause, não sei no assunto de música, você checa. Então, por enquanto ainda, e, e em termos de, de guita, e, e na música, yeah, e na música ainda que você tá, que você tá safra ainda. Assim, Melhor até- show que eu vou minha dar foi onde? Hã? Onde que foi o melhor show? Minha melhor show. Show que deixa mais, mais marcante, que deixa mais emoção. Ou... Yeah. Show. Minha melhor show. Ainda muito show sou fixe, go. Ainda muito show sou brabo, go. Yeah. Vamos, antes de uma show também te prepara. Cenas, cabeça no trabalho, em vez de ver o direito no outro, outro turno, você uma coisa tá entre aquele barco, uma coisa tá a fazer aquele show, uma coisa tá a apoio público, para passar sai, para sentir bem. Você Yeah. Então, e, mas, praticamente, o melhor show que ainda foi é na casa, que ainda é na Calheta São Miguel. Yeah. E foi um, um show mesmo. Kanpion, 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 kanpion na festival di 15 di agostu. Yeah. E nha primeru palku grandi ki N subi foi na, na, na festa di 15 di agostu na Calheta, la undi ki ki nu entra propi e ben entradu. E kal ki é bu múzika assim Entende? preferidu ku ta gosta más txeu? Múzika di meu, Yeah. di nha múzika más preferidu ki N gosta. Múzika é txeu, ma N gosta di tudu nha múzika. Yeah. Mas ten múzika ki ta ta marka. Múzika di meu ki más N gosta sinseramenti, dexa-m kon fla-u li sin li, N ten un múzika ki ta fla si, N ta ama nhos, mi N kre ba ku nhos, mi N ta reza, mi N ta pidi pa nu torna odja. Obrigadu, obrigadu, obrigadu di fundu nha korason. Obrigadu na Flamengu, obrigadu na Calheta, obrigadu Tarrafal. Kel múzika el vez a mi, é nha múzika, ma el vez N ta obi-l a mi. N ta xinti un aripiu mesmu, bu sa txeka? Yeah, é un múzika mesmu ki si N ka ta kordadu, vez óki N ta obi-l vez propi, óki N ta sperta, e ta traze-m un monti pasadu, óki N ta sperta vez lágua ta baza-m. E kustuma ta kontise E ku ta mi. emosiona-u? E ta emosiona-m txeu, kel múzika la. N gosta, purtantu, N gosta di kel múzika la txeu. Zé, N gosta di tudu nha múzika. N gosta di Korentona, N gosta di Sumula, N gosta di Tras di Papel, N gosta di Tudu Mundu Ka Amou, N gosta di Tudu Mundu Ka Ai Si Ka Amou. Ta Morrer. Tudu Mundu Ka Amou, sim, ten Yeah. kel tema la. Bu sa txeka. Kel tema la qual é? Kuze ki inspirou? Yeah, kel tema la ki inspira-m é si, é praticamente é sociedade. Kou sta mão, então? É sociedade, sim. Ba praia, minis fa como, ba Tarrafal, minis fa como, ba Somar, minis fa, Calheta, minis como. N fla, então, eu sou um curso gosto, então, todo mundo está como. Gosto, então, nós tudo eu não vira com como, vá. Eu não vira com como, então, gosto, não sabe canta música que tá fa todo mundo como. Yeah. Você checa, ele é quem inspira naquele cena, ele bem me arrebenta com ali, yeah, todo mundo como. Yeah. Tudo mundo como, então. Todo mundo como, todo mundo como, todo mundo como, todo mundo como. Então foca, foca, foca naquele que é de bom, foca naquele que você Condutor que se dá mais, maravilhante que se dá mais, uma vendedeira que se dá mais, uma despachante que se dá mais. Então é aquele, você checa. Por isso que não se for próprio. Dia 25 de março, aquele, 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 aquele videoclipe lá que entende para sair. Agora, vida de MC, tá tá? Vida de MC está na dá. É tipo, é da, da, aquele, da, aquele, da, não. Você também na área que também é assim. Você chega, tem que estar trabalha, tem que ir, riba aí, fazer vídeo. Assim, aquele, aquele, cada vez que eu tenho um som mais novo, tá chamar para show, mais show. Você chega, cada vez que eu tenho hit, te arrebenta. E cacheta sube. E tudo que ele sabe qual é. Então, portanto, e para também, só na mim também. Nunca tem que estar sumula show. Você chega, Oh, não. nunca tem que estar sumula show, não. Aí, me ator de sumula, mas nunca tem que estar sumula show. Para, tem que estar trabalhar mesmo sem brincadeira. Você, você que trabalha sem brincadeira. Nesse percurso de música, aconteceu alguma situação ali que você quer partilhar conosco, que você acha Tipo- interessante na partilha? Não, mais ou menos. Nesse percurso de música como MC. Tipo com... com Alguma situação que aconteceu com você? Comigo. Yeah. Que ainda querer Partilhava. partilhar com o Contar alguma parte que acontece. No assunto de música, né? Yeah. Na... Yeah, yeah, yeah. Coisas é show, coisas é show. Ele vem dentro que te lembra, mas... Yeah. Sim, eu não tive a show que nunca pagaram. Bom, Sim, eu não tive que a show que nunca pagaram. Ah, pronto. E, e sim, não sou na, não sou na correria, não sou na luta, não sou na caminhada, e eu não sei o que não crê, você te percebe? Pô, e praticamente minha primeiro show que ainda que coisa arrebenta, que é 14 de lá. Minha primeiro palco que eu subi. Ninguém pega dinheiro, não. ah, é? Não, mas rapaz, não fala de dinheiro. Eles não falam de dinheiro, mas se põe no dinheiro, que ele quer lá, mas pronto, e nunca chega nem no dinheiro, não. Nunca chega nem no dinheiro, mas pronto, que ele é baralho. Você chega, pô, lá unida também que um ele como uma oportunidade, assim, mas Ora que oportunidade, rapaz, chama olha que oportunidade. E eu falei assim, disse estranho, bem, bem, não moral. Assim, assim, assim. Pô, mas melhor que eu falei, bambar um choro assim, mexi. Ah, me dá com aquela esperança, meu pô, me minha vida particular, você chega, me minha vida particular, minha filha, minha cabeça também. Você te entende? Ki N ten ki ta, ki N ten ki ta distranka nha bóti, ki N ten ki ta distranka nha razon. Ki si N ka distranka, ningen ka ta distranka pa mi nau. Nton, óra ku bo na xou ku ka paga-m, ya, é un séna ka fixi bu sta txeka. Ya, É desmotivanti, é nton. desmotivanti. Bu ka ta xinti kel, kel, kel mural própi, kuzê. Prontu, ma si kuza ki bu kre ki bu gosta tanbe, ya, é kel-la tanbe ki é un motivu ya pa pô-u pa para, pa kai ku bo. Bu sta txeka. Abo, bu tene sonhu di viaja? E bu atxa ma bu sta ta bai através di bu múzika ou ten ki faze otu spedienti pa bu pa konsigi kel-la? Ya, nha sonhu di viaja antis, antis suma ki N ta fla, antis N kustuma da spedienti propi i makakus kume-m so dinheru. Kume-u dinheru Kume-m so dinheru, kes kuza di kontrolu, ke ke ke, ya, bandidu txiga di toma un xis mueda. Kantu ki ta kobradu pa kel-la? E kada kenha ta kobra di si manera, e 500 kontu, mi txiga di toma-m 500 kontu. 500 kontu? 500 kontu. Bu sa txeka. Brother. Yo, longo time go. Yo toma 500 kontu famoso. Kontanu kel amor ki pasa si. Kontanu kel, kontanu kel storia li. Yeah, e... Ka meste mensiona nomi, so kontanu situason. Não, não, nomi próprio ka ta, ka ta fika bazofu. Eu sei qual é. E, rapaz, txiga na mi, yeah. E mi ki pô flanu visto. Flanu sai la Portugal, e mi ki pô flanu visto. Ya, sa fixi. Bo ki pa flanu vistu, sa fixi, flanu dja bai. Nton, ami tanbe N kre pa pon vistu. Ya. Na kel pon vistu, kel pon vistu, bandidu kume 250 kontu. Pa dukumentu, ke ke ke. N da. Na kel bandidu torna kume mas 250 kontu. Ami ku N ta spera ku pasaporti go pa txiga na mi ku vistu. Yeah. Brrr, pasando tempu ka ten bandidu, ka ten pasaporti, ka ten xamadu. Ka ten 250. Ka ten 200 kontu, ka ten nada, ka ten 500 kontu. Eu, Foda, eu só nga ba paranoia, mo, nga ba paranoia. Mas di la nga ben relaxa também, você bem boa. Às vezes coisa coisa assim, mas que tenta bar, o que pode esforça coisas. Ou não? Que que me se paga 500 conto para um barco, vou só me receber na barca. Tá barca, que me se paga 500 conto, você checa. Como é que a pessoa que passa para aquilo? É que assumi que passa, porque da mãe, mim que ela já me passa, mim que ela não quer que a tropa passa, nem nem quem que a tropa, nem quem que a tropa, não. Eu vou calçar mão. Eu vou calçar mão, eu calçar mão, cá eu coiro mão, eu vou mão que Ah, aquele, aquele, aquele 500 conto se por se gosta não mo. Terá bom jeito? Quando gosta de se por sem entrar um jeito basofo. Ah, é, o que você fazer agora? Entrar um jeito basofo, Nilton. O que você fazer agora? Tem Destranca. muita coisa de foi com 500 conto. Pô, mano, me gosta de 500 conto, ainda pega ele gosta de. Primeiramente, ainda chega na minha produtor, ainda paga X vídeo, X gravação, dentro de um lado, pum. Yeah. Você checa. Como também, meu sonho é viaja. Pambei, pambem. Acabamos de ficar na Europa, não? Yeah. Pambei, pambá, se não for, papel, que que lá, controla papel, jura família, cria filho, que que que, pambei, pambei, enchendo a linha terra. Você checa. Então, gosto de oportunidade que não na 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 centena 500 quando primeira oportunidade que não aquela e paga estúdio Foca na boa música? foca na minha cena de trabalho de música aqui em Sanel aquele outro não também tem não bata deixa ele se alguns coisa de coisa de fazer não sei uma cata falta você Yeah. checa E você acredita uma boa música também dá o retorno, tudo aquilo que vai ter hoje, investimento que vai fazer. Não te acredita na, assim, na, mano. na gravação, na videoclipe, mas também dá o retorno. Não te acredita assim, mo. Não acredita assim, pô, mo. Não sempre também não foi trabalho com amor, não foi trabalho com carinho, não foi trabalho com fé, não foi trabalho com esperança, aquele fogo, tudo que ele basta, tem que ele também mesmo, se é, é bem capaz que você também conseguir hoje aí um bom resultado. Yeah. Você checa. A boa, a boa tem semelhança de tranca folha, eu. É me se tranca folha. Yeah. Yeah, E eu cheguei de mano. contra? Ah. Eu cheguei de Eu não contra? chego de contra assim. Eu não chego de contra, me com MC Tranca Folha. Eu não chego de contra, não. MC Tranca Folha, antes de te cantava, no, no, no conche. No conche se fixe, no tarafala, baralho, que, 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 divertir. Sabe, sabe, campeão. Você Yeah. chega. Agora depois que me lança a cena, eu digo, não chego de contra, assim. Não chego de contra, lá onde próprio que era muro. Ele foi, ah, MC Tranca, vou. Cena, você fixe, você no bom caminho, que foi quando que vou quem apresentava aquele vídeo de Sumula, que que Yeah, que, yeah, ah, é. Ele aqui não vem contra, que vem que eram fala, uma cena se fixe, vão continuar na minha caminhada. Era um bom força própria, bom moral fixe, suporte. Você checa que hoje em dia, se camarada às vezes de luta catarou, você checa. Ma pronto, ele na txeu algen deskontra. Txiga Será ki txeu- un dia nu ta ben odja nhos dos na mesmu múzika, un featuring? Sim, e É kel-li- possível que ela aconteça? Tranka ku destranka. Pois é, aquele próprio ensarora na praia, a ministra tá perguntando. Não sei onde, para todo lado que a ministra tá falando, tranca, destranca, a boca tranca, não sei quando, junto na som. Boca tranca, não sei quando, junto na som. Então, ti que já não chega de falar me com tranca próprio sobre aquele assunto ali. Bota, é? Yeah. Eu não chega de falar me com tranca sobre aquele assunto ali. Então, eu falo, basta não ser disponível. Basta não ser disponível. Mano, tá chica, mano, tá, mano, tá arrebentando cena. É Bota. bom, é bom ter que essa colaboração lá, Não, nós claro, tá claro. fazendo música Yeah. e muito é igual esse mesmo estilo, você entende? Um tá leva outro. Tem, Yeah. Cada um tem esse Eu público. Também com ideia, também com ideia. Yeah. Não te põe um cena assim. Não te põe o público mesmo, tu fica mesmo satisfeito. Você entende? Qual Yeah. que, qual que é a próxima música depois de esse Traz de Papel? Traz de papel. Qual que é a próxima Depois de música? traz de papel, esse mancabro foi todo mundo com mão. Todo mundo com Todo mão. mundo com mão. Tudo que se traz de papel. Vamos com o mão. Yeah. Se gosta bom, ninguém gosta de traz de papel. Tudo que se traz de papel, passei, para a Europa, para expediente, para trabalho, para morrer, com o mão. Yeah, com o mão. Falando possível. nesse com mão, ali, coisas já sube. Mão que hoje. Coisas já subir demais. A mim próprio, eu estou alguém na loja, que você tem vendido na loja. Mim que se exata subir com seria depois. É. Ou se realmente próprio que você subiu. Mão. Pô, a minha venda à loja, a minha venda à loja. Hoje não está com um preço, amanhã não está com outro preço, outra manhã não está naquele outro preço. Eu falei, ah, meninas, eu não final, eu não se está subindo, eu se está subindo, mano. Não, aquela coisa ali tem que estar ouvindo. É que essa basofo não. O terra se parar, o terra se parar, o mundo alguém que está no trabalho, o praticamente jovem, mundo que está no trabalho, achando, o poder um ponto de cada dia, às vezes é que não era fácil, até. Yeah, é que tudo alguém que está ganhar um ponto de cada dia. Por isso que sempre nós tudo que não consegue ganhar um ponto de cada dia, nós três por dia, não reza, não agradece, não pede Deus, não faz Deus obrigado, pá, amor. Tem alguém que se consegue achar nada disso, até. Yeah. Então, portanto, e aquele que está levando bem para todo mundo comum, tem a ver com aquele cena ali também. Você checa, yeah, você já quer ver outro carro. Yeah. Dinheiro que você está rindo, você pega dinheiro, dinheiro que está rindo, está à loja, você com cozinha, compra. Yeah, compra, botar 10 conto de compra, bloco em um, yeah, acabou ali para nada. Então, é baseado também naquele todo mundo como lá, ou seja, aquele todo mundo como lá, e aí tá fazendo sentido também assim lá. E, e, Yeah. e qual que era a melhor intervenção que poderia acontecer nesta era para coisas melhorava, no meu ponto de vista? E melhor, Qual que seria a melhor intervenção? Qual que era a ideia ideal para coisas melhorar na Cabo Verde? Imagina um alguém gosta lá na casa, que ideia que tu ali de negócio, alguma coisa para fazer, para acha papel. negócio. Sim, negócio, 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 tudo terá dinheiro. Tudo negócio? Negócio, tudo terá dinheiro. Aquele que é negócio, bem de tamborim terá dinheiro, bem de cimbrão terá dinheiro, bem de fichão terá dinheiro, um qualquer coisa terá dinheiro, minha mano. Yeah. Você percebe? Então, o negócio é mesmo ainda fosse, ela naquele... Sabe uma coisa lida com dinheiro. Sabe uma coisa lida com dinheiro. Pô, você pega dinheiro na mão. É ganhar, não, tropa? Yeah. Ou sabe lida com dinheiro. Sim. Mora homem que tinha 500 conto na mão da, da Machicaro, tinha coisa que Edgar do Manguente conto, o Edgar do Manguente conto, me falta juro. Mas pronto, ele ali com coragem fichar. Você tinha coragem fichar com o meu, mano, você só da luta. Você tinha aquele gana de embarca, aquele ansiedade de embarca, que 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 que. Mas se eu mente cria, mente cria, mente cria, também mente relaxa. Amor, relaxa, amor. Ou tu sempre previsto para um barco um qualquer dia, um qualquer hora, ou embarca, mas na massa, o que eu faria. Você tinha então de lá, me descontrei, me descontrei, me descontrei, que me pareceu próprio, dinheiro, dinheiro, pareceu nem, nem me escuro, pareceu um bandido que está tomando mal no assunto de, de embarcação. Ou seja, Ok, gosto, gosto que gosto que não me deixou para cantar algum tema assim que você quer partilhar conosco, de forma Ah. a capela. Para cantar algum tema a capela assim. tipo, Qualquer tema que o Atimo de partilha conosco. não, o tema que mesmo partilha, que não partilha gosto ali, esse mangaba de fonte, tinha novo trabalho, que se na tá gira e traz de papel e... Então canta? Então não tem que estar aí para não vai para não para não pôr nisso tudo assim para para aquele suporte que que um artista te precisa. Eu sei qual é, o ato é. E tipo, me ali através de trás de papel próprio. Você tinha Não, se for vou dar uma capela, para canta. Hum. Só voz. Você viu manhã, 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 tudo, manhã, manhã, tudo, minha música, mas tem um cena que tem entra um tipo um intro. Que terá, uma que terá, flelo um suata lembro. Mas tipo um hito. Um intro, é? N ka ta Ki ta lenbra. entra logu na inísiu. Mo ke ta fla? El ta fla guru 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 Distranka beat. Yeah. El ta fla assim, na embaixada atrás de papel, na correio atrás de papel, na registro atrás de papel, na, na câmara atrás de papel. Ai, sura-m papel, ai, sura-m papel. Sura-m papel, N ta djuda nha mai. Sura-m papel, N ta kria nha fidju. Sura-m papel, N ta kunpra un karu. N ta faze un kaza, N ta djuda família, N ta djuda vizinhu. Ai, sura-m papel, tras di papel, tras di papel. Na inbaxada, tras di papel. Na rijistu, tras di papel. Na kureiu, tras di papel. Ai, sura-m papel, ai, sura-m papel. Cerveja limpa, cerveja limpa, cerveja limpa. Ai, cerveja limpa, cerveja limpa, cerveja limpa. Cerveja limpa então? Cerveja sta na caminho limpa sim. Aô. Aô. Então só nós que fica ali. Só nós que fica ali, mas não sei, mas no caso fica só ali. Aô. Se não dar o papel, então não dá roda. Papel, só papel que tem não. Yeah. Yeah, pessoal, então, Portanto, se, se se trata meus de papel. raporta na casa hoje, não tem com o MC Distranca, jovem, que só tá fazendo tudo para encontra-se luz na, na mundo de música. Eu só te sinto feliz, eu até acredita, só tô, já. E nós lá na casa, se nós puder, nós partilha essa música, se nós acredita e se nós gosta desse vibe, se der para baixo, se der para consciencializa, nós, nós, nós faz chega na mais pessoas cá e para alcança esse objetivo. Por acaso, aquela última música só de ser bem aceito, não é? Dois dias já ultrapassa 20 mil visualizações. Isso já é um bom, não? Só com 20. 22. Yeah. 22, né? 22 mil. 24 mil. Isso é bom ou Não é não? dois dias. Num dia. Não, é bom, é satisfeito demais. Ou não? Porque ele não deixa de sabe, mo. Porque ele não deixa de motivação, deixa de moral, deixa de. Que mesmo suporte de si. Não, o único que botou vídeo mais show. A mim. A mim da vira para todo lado, mo. Yeah. Então, não se vê. Na única que Santa Roda sempre ainda gira, ainda gira na Somara, minha som da toca. Gira na Galeta, minha som da toca, ainda gira na capital, minha som da toca. Ainda gira na Tarrafal, minha som da toca. Minha som da toca para todo lado. Mas pronto, e acima que ainda foi, ainda, não queria fazer o vídeo ainda, ainda mais. Yeah. Você checa. Só no processo, não só no Yeah, processo e só que no te processo. acontece. Yeah. Então, pessoal, sim, escoube aquele último trabalho do nosso mano que estaria com nós hoje na Pod Sub. Nós passa nesse canal MC Distranca e nós faz aquela descoberta e nós partilha. Distranca, obrigado por bem estar conosco ali, por Não. prestigiar. Se tem alguma coisa que eu queria falar, que nunca chegou e perguntou, momento é agora, ou cala para por agora e podemos falar depois. Não, exatamente, yeah. A mim também da Florida já obrigado pela oportunidade que vou tentar maltas e a mim também, sempre que não hoje na cena, na página, não sigue. Vou estar sempre regular, vou dar maltas que moral, que suporte que nosso aluno também assiste. Então, cima mim hoje já está ali, está espera também, mas vou também ter mais convidados, mais maltas que tá passa aqui também, que tá precisa de boa, que tá precisa de boa ajuda, de bom suporte. Yeah. Para nós colaborar, para nós aquele suporte para que a coisa fica mais mais tranquilo, seja na mim, seja na Flano, seja na Ciclano, para que coisa fica tudo top. Me dá curte para tudo coisa está forte. Para tudo coisa Se- estranha. Se rebenta, dá curte para minha mãe, rebenta também. Para não se não rebenta, para não se não se. Para tudo que eles Para tranca. tudo coisa estranha, para nada que fica trancado. Até por si. É aquele. É aquele, é. A Então, mim- já foi um obrigado também. Yeah. Para a oportunidade, sempre que eu puder, não, não sei ali também. Não espera também, mas qualquer hora que me menciona, não procurou, não show. Na tranquilidade. Firmeza. Yeah. Campeão. Ou não? Yeah. Está junto. Então, família, não sou junto, é nosso. Obrigado, pessoal, para nos acompanhar. Então, nos fica direito. Não te conta no próximo. One love. É nóis. Se passa na canal, sala, nova música de MC Stranga atrás de papel, sala te gira, só com 12 dias, só com 24 mil. Então, tá esperando o suporte. Para quem que hoje, quem que hoje, tá partilha, para quem que hoje, ainda tá bem, tá bem hoje. Para não entra, para não dar aquele like, que subscreve na canal, aquele suporte que um artista te precisa no sul. Se espera de nós, ok? Um obrigado, amigo, não estamos. É nóis. É nóis. Buf, Spadja.